Bonne arrivée, bienvenue chez nous. Le royaume là devant, c'est notre royaume. C'est notre royaume de briques rouges, c'est notre royaume quand même. L'usine derrière, là, elle a fermé depuis longtemps. On y entre la nuit, on grimpe, on s'aventure, on se débrouille. On fouille, on joue, on peint. Il n'y reste plus grand-chose, de la tôle et de la brique. La cheminée là, c'est notre donjon. Mais il n'y a pas de princesse à l'intérieur, on a déjà vérifié. D'ailleurs, il n'y a plus grand-chose. Et il faut faire gaffe où tu mets les pieds. C'est notre royaume de briques rouges, et c'est notre royaume quand même. Et puis, il y a notre banc Locomomus, le banc des fofos. Là, on regarde la ville, on veille. Pour veiller sur les choses, il faut toujours prendre de la hauteur. C'est les anciens qui disent ça. Nous, les fofos, assis sur notre banc long comme un bus, on prend de la hauteur. On est là pour se serrer les coudes. On se raconte les victoires et les défaites. On se donne bons et mauvais conseils. On fait au mieux. On fait au mieux. Mais ce soir, personne n'a envie de raconter. Tous, on serre les dents. Et puis, on serre les poings. On est en colère. Les fofos sont en colère. Fofo, ça veut dire grand frère. C'est un nom, c'est un prénom. Mais pour nous, c'est bien plus que ça. C'est un costume, il faut toujours garder propre. C'est un sourire, car ça va regarder parfois. C'est un masque, qui nous rend beau et fort, de se dire plus petit. C'est des conneries qui s'empêchent de faire pour montrer l'exemple. C'est les épaules, plus larges, pour montrer aux petits le monde d'un peu plus haut. C'est les jambes, jamais fatiguées, pour aller les chercher à l'école. C'est les mains, fortes, pour tenir, redresser, accompagner. C'est accepter de quitter sa jeunesse de manière précoce pour commencer à veiller. Parce que nous, les fofos, on veille. Ce soir, les fofos n'ont pas envie de grimper les murs grillagés, ni de peindre, ni de s'aventurer. Le château en ruine dans leur dos, ils ont le regard fixé sur la ville qui dort. Il y a une ride sur leur front, entre les sourcils, la ride du souci, la ride qui annonce l'orage. C'est la nuit, et dans ce ciel noir, on croirait entendre le tonnerre qui gronde et annonce la tempête des grands frères. Ma petite sœur est rentrée en pleurant. Elle m'a raconté qu'un homme peignait sur les murs les couleurs de la France. Il lui a dit « Ta couleur est un monstre, tes cheveux sont un monstre, ton histoire est un monstre, et les monstres n'ont pas leur place ici. » Je lui ai dit « Arrête de pleurer, petite sœur. Ce soir, c'est fini. La peur de ma petite sœur comme une étincelle. Attention à l'incendie. » Je suis allé à Dunkerque pour le carnaval. Il y a un homme qui avait peint son visage en noir et mis beaucoup de rouge autour de sa bouche pour la faire très grosse. Et puis, un anneau de vache dans son nez et des fausses boucles d'oreilles et un pagne en raffia. Il n'était pas seul. Il y avait toute sa famille qui était habillée comme ça, même les enfants. Il n'a pas vu comme mon dégoût s'est transformé en honte et comme ma honte s'est transformée en colère. Et ce soir, c'est fini. Mon petit frère, il ne va plus à l'école. On l'a mis à la porte. Mais avant, juste avant, on lui a dit, vide tes poches. On lui a dit, monte ton sac. On lui a parlé comme un chien. Mais mon frère, c'est pas un chien. Il bosse quand même. Mon frère, il tient le coup. Il veut pas arrêter l'école. Mon frère, c'est pas un chien. Et ce soir, tout ça, c'est fini. On nous a arrêté la voiture ce week-end. Mon père s'est rangé tranquille sur le bas-côté. Il a dit, restez calmes les enfants, ils cherchent l'erreur. Restez calmes les enfants, c'est pas le moment de rire, ni de broyer. Restez calmes les enfants. Je vais perdre ma politesse de grand frère à force de serrer mes dents. Moi, j'ai jamais frappé quelqu'un, j'ai jamais blessé quelqu'un. Mais ce soir, faut pas me chercher. Ma petite sœur, je suis allé la chercher à la sortie de l'école. La maîtresse m'a dit qu'elle s'était cachée dans l'armoire. Ma petite sœur, elle m'a dit, faux, comme ça on ne me verra plus. Comme ça je vais disparaître. Je ne veux plus de mes cheveux, je vais les arracher. Je ne veux plus de ma peau, je vais la frotter avec du sel. Je vais disparaître dans un trou noir qu'on ne me voit plus. Ce soir, tout ça c'est fini. Je suis en colère. Cette histoire-là, vieille comme le vieux monde, je n'en veux plus. Le racisme, pieuvre, bête, haineux, génocidaire. Le racisme, c'est agir dans l'ombre. Je suis passé saluer les dadas. Les grandes sœurs ne sont pas très loin. Les grandes sœurs, elles ont aussi leur branle comme un bus. Elles sont en colère, elles aussi. Elles liment leurs griffes et leurs dents de lionne. Elles préparent la guerre, elles aussi. Ce soir, c'est fini.
Et moi, c'est mon petit frère. Il m'a regardé droit dans les yeux et il m'a dit « Fofo, j'ai peur. Fofo, comme le Grinch, je veux quitter ce monde qui ne m'accepte pas. » Je lui ai répondu « Tu sais, ma peur à moi, c'est un ours, plus grand que moi, plus fort que moi et plus terrible que moi. Ma peur à moi, c'est une colère. Et ma colère, c'est ma bouche qui s'ouvre et qui parle en clair. Quand je dis colère, je dis pas rage, je dis pas haine. Je ne parle pas de la haine aveugle qui fait tout brûler derrière soi. Je ne parle pas de la haine sauvage qui hurle, détruit tout. Je parle de la colère saine, juste, celle qui fait rempart. Ils refusent la colère aux femmes, ils disent hystérique. Ils refusent la colère aux vieux, ils disent sénile. Pour nous, c'est pareil. On n'a pas le droit à la colère. La colère qui s'assoit devant un bus. La colère qui lève le poing en marchant dans la rue. On nous refuse cette colère. Ce soir c'est fini. Je ne veux plus de la peur qui gèle le sang, la tête, les os. Debout mes yeux, debout mes jambes, debout mon poing, debout, debout. Je suis en colère. Pas de haine, juste de la colère. Pas de rage, juste de la colère. Juste de la colère, une colère juste. Juste la tête haute, Vous pouvez le frapper, il est levé haut. Debout mes yeux. debout mes jambes, debout mon poing. Debout! En venant ici, j'ai croisé quelque chose. Enfin, pas quelque chose, quelqu'un. Enfin, pas quelqu'un. 3 ombres. Les ombres, étranges, qui viennent vers nous. Trois ombres dans la nuit. C'est la nuit, et dans ce ciel noir, on ne sait plus reconnaître les bonnes étoiles et les mauvais esprits. Les lampadaires clignotent et tournent au vert. 3 ombres dans la nuit. Le vent se lève, et le tonnerre gronde, et gronde, et gronde encore. 3 ombres dans la nuit. Des sorcières? On dit toujours sorcière quand on a peur des femmes. La première tient un bouquet de fleurs séchées. La deuxième, un bouquet de fleurs fraîches. Et la troisième cache quelque chose entre ses mains. Des sorcières? On dit toujours sorcière quand on a peur des femmes. La première sorcière s'avance vers eux. À chacun, elle offre pétales sèches et épilés. Elle dit: Fofo, les grands frères, vous êtes tout petits. Je vois des chiots qui grognent alors qu'ils n'ont pas de dents. Là, ce soir, là, maintenant, tout de suite, vous voulez mettre fin à quoi? Le racisme est la racine de l'homme. Elle est vieille comme ce vieux monde. Passé, racisme. Présent, racisme. Futur, racisme. L'Occident ne finira jamais de rouler. Les statues sont faites pour durer. Même couvertes de mer de pigeons, même taguées de partout, elles ne bougeront pas. La première sorcière n'en finit pas de raconter la sombre et terrible histoire du racisme. La pieuvre qui n'a pas de tête. Massacre, génocide, lynchage, déportation, rien ne lui échappe. Guerre, conquête, colonisation, pour un diamant ou un morceau de terre, ou juste pour avoir raison. La première sorcière ne s'arrête pas de parler. Je me sens tout petit. Je me sens fatigué. J'ai peur. Il fait froid. Je veux rentrer chez moi. Rentre chez nous. Non, ce n'est pas une bonne idée. Je veux dormir. Tout est possible. Tout est possible. Rentrons chez nous. La deuxième sorcière s'avance vers eux. À chacun, elle offre pétales fraîches et tiges vertes. Elle dit: Fofo, les grands frères, vous êtes gigantesques. L'histoire est une spirale et chaque jour est neuf comme vous l'êtes sur Terre. Le vieux monde n'est pas absolument rien contre votre génération-là, neuve, fraîche. Tout se mélange et tout est possible. Imprévisible tourbillon, le futur est à votre image. Tout se mélange et tout est possible et tout peut changer.
Et la deuxième sorcière n'en finit pas de raconter la longue liste de ce pourquoi tout pourrait bien se passer finalement. Mine de rien, malgré tout, elle a un sourire long comme un bus et des papillons et des oiseaux blancs dans ses paroles. Je me sens gigantesque. Je suis fort. Je suis fier. Je suis fort. Je suis plein d'espoir. Je suis capable. On peut y arriver. On peut y arriver. Tout est possible. Tout est possible. Tout est possible. Enfin, c'est la troisième sorcière qui s'avance vers eux. Elle ouvre ses mains. À l'intérieur, une couronne. Difficile de savoir de quoi elle est faite. Une couronne toute simple. Par les points comme par les mots. Chaque quête a besoin d'un héros. Chaque victoire a besoin d'être couronnée. À qui la couronne? Pour ce combat qui ne finit pas de recommencer? Qui pour choisir le chemin de la racine à la spirale? Qui pour vaincre? À qui la couronne? Il vous faut un héros. Roi, reine, prince, président, chef, peu importe. Racine pourrie ou spirale future. Couronne de diamant ou couronne de laurier. Cette nuit, le château de ruines est un château de cartes. À vous de choisir laquelle jouer. Les sorcières se retirent. Le devoir est fait. C'est le devoir de toute bonne sorcière de dire sans dire, de révéler sans révéler. Les faux-faux tiennent fort la couronne et se retournent. Derrière eux, le château. Ce soir, c'est fini. Je ne veux plus de la peur qui gèle le sang, la tête, les os. Debout mes yeux, debout mes jambes, debout mon poing, debout. Je suis en colère, pas de haine, juste de la colère. Pas de rage, juste de la colère, juste de la colère. Une colère juste, juste de la tête haute. Le poing ne frappe pas, il est levé haut. Debout mes yeux, debout mes jambes, debout mon poing, debout. Cette nuit, le château de ruines devient un château de cartes. Aux fenêtres murées de l'usine, on croirait voir de la lumière. Les faux-faux grimpent, escaladent, s'aventurent. Ils cherchent. Une tête pour cette couronne. Une tête qui pense au bien des autres avant les siens. Une tête pour faire la guerre à la guerre. Une tête pour faire révolte et pour faire paix. D'abord, ils vont toquer à la porte des rois et reines mortes. Les morts ne sont pas morts, c'est bien connu. Les rois dorment seulement cachés dans le monde invisible. Les reines dorment seulement enfouies dans les secrets de nos racines. Et avec eux, il y a les héros, ceux que l'on s'est construits en attendant d'eux. Les faux-faux reconnaissent. Dandy qui joue aux échecs avec Simone Veil. Han Solo et Haru s'échangent leurs techniques secrètes. Tokyo et Violetta font la sieste dans un coin. Bob Marley et Jules Ferry sont plongés dans une grande discussion. Tupac et Abraham Lincoln sont plongés dans une grande discussion. À chacun on demande, et tous de refuser. Les grands frères marchent dans l'usine. Une autre porte, grande comme une carte à jouer. Ici, ceux qui aident et ceux qui sauvent. Des professeurs, des médecins. À chacun on demande, et tous de refuser. Une autre porte, encore,
qui grincent. Ici, ceux qui ne veulent plus de la couronne. Je suis la reine montagne. J'ai porté mère et père sur mon dos. Et puis j'ai grandi et j'ai porté enfant et mari sur mon dos. Et quand mon dos est devenu trop petit, je suis partie dans la forêt, j'ai trouvé une clairière. Je me suis allongée et je suis morte. Et ils ont construit une maison sur mon dos. J'ai donné toute ma vie, je ne donnerai plus rien. Désolée, merci. Ici, personne ne connaît mon nom. Mon vrai nom. Il disait, chocolat, les applaudissements toujours, même si se sont lassés de moi. Les applaudissements toujours, même s'ils me dessinaient bizarrement. Je ne veux plus de ce monde. Je ne veux plus de cette couronne. Je veux juste qu'on me laisse tranquille. J'ai été roi un jour, mais juste un jour. J'étais fort, j'étais fier. Tous, ils étaient derrière moi. On pouvait changer les choses. Mais une balle dans le cœur, une balle dans le dos, une corde au cou, j'ai découvert le prix de l'héroïsme. On ne m'y reprendra plus. Alors votre couronne là, non merci. Je suis la reine bouche. Si je parle de fleurs, je te jette des fleurs. Si je parle d'amour, je t'offre de l'amour. Mais je vais cracher serpent, mauvais sort. Ma bouche prononce et rend vrai ce en quoi je crois. J'ai construit des royaumes entiers, mais ils ne me laissaient jamais reprendre mon souffle, jamais un peu de repos. Alors, je me suis mise en colère. Et ma colère n'était pas juste de la colère. Ma colère est devenue haine. Ma haine est devenue feu, et j'ai tout brûlé. Je suis le presque roi. Mon père était roi, et son père avant lui, et son père avant lui, et son père avant lui, tous sont morts. Le fils a assassiné le père, et ainsi de suite. Quand mon père est mort, tous les fantômes sont venus me rendre visite. Je suis le presque roi. Je n'arrive pas à poser la couronne sur mon front. Elle est trop lourde de trahison et de vengeance. Une autre porte, encore. Certains reconnaissent Des sœurs, des mères, des pères, des oncles, des tantes, des grands-mères, des grands-pères, des amis. des voisins, À chacun on demande. à chacun de refuser. Personne ne veut de la couronne. une autre porte, encore. C'est la dernière. Les faux ouvrent. Dedans, il n'y a rien. Rien? Non, rien. Rien du tout. Rien. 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 Et déjà, le jour se lève bientôt. Le château de Carbe va devenir un château de ruines. Et le château de ruines, une usine abandonnée depuis longtemps. Tous les faux dans cette salle vide. Il n'y a rien. Personne pour la couronne. Au loin, on entend le rire des trois sorcières. Elles savent. La plus simple des vérités doit se trouver par soi-même. Les sorcières rient pour elles-mêmes. Et leurs mains tissent, tissent, tissent. Elles les attendent juste à la sortie. Et elles tissent. Une couronne par juste colère. Les grands frères sont encore petits, mais bientôt ce sont eux qui construiront les châteaux de demain. Une couronne pour chaque faux, une couronne par juste colère. Une couronne pour chaque faux, une